Korigia ekerogo ki'obogabana bwa Nyamira, ekerogo ki'abang'ina, na Nyamira naboigo ekerogo ki'obojumbe bwa Kitutu Masaba. Abasoe omojumbe Girifu Gisairo baimerana bosio ase obosio nomoamereri oye bw'ekerogo ekio Girifu Ogwora ase kera oyomo aerera chingaki chiaye na kwegerera gesiasa. Aiga nigo negetuge rituko ero ase ekanisa y'Egiadventista ya Nyamira West Field. Ing'a mogetutu y'amasawa ase emiaka karibu 25 years yayarire, mokoa omwana oino oyomo ribaga obarae emiaka etano naende moe oyonde. Mwachakerete omosike okioma mokamoa emiaka etano, mogasika korwa oro mokaa omosike nyambati, nere vile vile mokampatia emiaka tano. Mokarua omoka omosike riroba emiaka etano, omosike Shadraki mokamoa emiaka etano, omosani oyo one orere y'engoko nere nkomoamora emiaka etano. Lakini something very special, lakini something very special ase bono oboraai bogochi gocha gochi motwe nkeri ng'a ntobwate omwana oito okorokwa Doctor Fred Okengo Matiang'i nere nkoba are president ya Kenya. Ekero abeire president ya Kenya. Engoko yatwarire experience y'emiaka etano, ninche mosabere egasi y'obo CS ase egasi eyio egocha gotoka motware. Egere buna abagetutu motware omwana omochumbe okorokwa Clive Ogwora, naende motware omo CS okorokwa Engoko. Magoso naro? Naende rero, nario ritang'ani narorire omonto otabwati egasi okorigeria oyobwate egasi egasi. Eh, ase inche nobisi inde, naigwa oyonde kagotara nkoenda are kondigeria egasi, nere tabwati gasi. Okay. And, and such is the paradox of life. Eh, igo oria okondigeria egasi kindly manya tobwati gasi genda orarigerie egasi. Inche tonya gonkumia. Tonkumeria ayane, abang'ina aba ase aye bagontiga ngochie. Pastor aba buna bare ase aye bagontiga ngochie. Inche egasi yane ere secure. Baria mokorigia ekerogo kia bogetutu, karibu. Ekerogo eke teri kiane, ekerogo eke nekia abagetutu. Na abanto bakorwa bagoteba ng'a ogoisaransa oo nabagetu. Inche I come to them with humility, buna nachete. Ebi mogoteba ng'a monto tanya koirora, ekero nachete mbatebete monto tanya gocha rimairi. Igo nanarire. Ebi binarete. Mbantebeti igo? Buya omosacha ning'o? Egavana ning'o? Egavana ning'o? Lakini omosacha naende obuya tokorokwa Walter twensi igo bono egavana noyomo noyonde nomosa Mbuya mono sana. 22 Mokang'a chikura chinyinge, nkaira, lakini omong'ina Cherusa agateba nataete besheni. Ngateba ng'a mambia imboki, bono bwakire, omong'ina otigire ekerogo nse, nagechorire. Inche ngona kwagita iga goeta goeta goeta, otebire obogabana agokora ki? Akorigia. Ekerogo giatigire tingochora? Omong'ina tachieti obogabana? Gaki nayosaba abamama moraa. Ne ekaunti yaito nero tiga toyesabere. Gose bono? Ebiregita mbire abwo nonya? Ebiregita biachire aa? Tiga tosabere ense yaito ya Kenya. Sawa. Eh. Nakoboria gaki Eh, ne ekaunti tiga toyesabere. Eh, bono ayio ntobe na gokwana. Tosabere ekaunti Nyasae akonye egasi ekorekane boronge. Tosabere Tari bo? ekaunti yaito. Bas.